2025 chungah Bawipa Pathian nih thluachuah rel cawk lo a kan pek caah Bawipa cu min thiang thang rak si ko seh. 2026 chungah hin Pathian dawtmi Khrihfabu ah lei thluachuah, van thluachuah, thlarau lei thluachuah Bawipa nih rak in toih ko hna seh. I kai lawm tuk. Pathian dawtmi Khrihfabu nih Pathian salpa nan ka sawmmi hi kai lawm tuk. Pathian cungah kai lawm i kan pastor te le khuakhang laireltu upa nan zate cung kai lawm tuk. Member vialte nan zate Bawipa Jesuh Khrih min in upatnak kan pek hna, nan kut kan tlaih hna. Le kei kha kei kha nan ka theih bantukin khamhnak thawngṭha hi cu a hrin ṭhan bak lomi lawng ka chim hna le cun thlarau rianṭuannak a pemh lo tukmi pawl kha zeitindah thlarau rianṭuannak kan pemh khawh lai timi kha ka cawnpiak ve hna. Thiang Thlarau a co ko nain lai nun a thiam lo tukmi pawl kha vancung pennak ka cawnpiak hna le ka aupi cemmi cu vancung pennak Pathian pennak thawngṭha si. Le atu hi kan Lai miphun nih hin biatak tein duh hram an i thawk si. Hihi pemh ahcun a dang um ti ṭung lo ti kha an ti tawn, an ti lengmang. Le nan nih zong hi khoika crusade ka tuahnak zong ah hin an mitthli tla an view an au lem lo. Keimah zong ka au lem lo nain an khuamuh ning ai rem, an lungput ai rem, va le upat an thiam, nupi dawt an thiam, chungkai hruai ning an thiam, Khrihfabu caan hman ning an thiam. Le ka takhan ṭhanchonak lam ah an kal cio. Le keimah zong hi zarhkhat te hmanh dinhnak caan Bawipa nih nei loin a ka hman. Keimah nih dah hringhrim loin dinh caan kai suai lo ah khan cun kai din kho lo. Le ka tete khan ka va kal cuahmah la le nan thlacamnak in bawmh kan hau peng ve. Pathian mi hman pawl hi thlacam piaktu neih kan hau vi caah thlacamnak in rak ka dirkamh peng ve ko law timi kha kan nawl duh hna, kan ca duh hna. Cun keimah zong a caan tete ah thla kan cam piak ve hna lai. Cu khawh cun vei minung ka si ve rih cah khan zan thum chung chun he zan he kan cawng le a palh khomi ka si. Ngaih a nuam lo deuhmi ka palhnak um ahcun Bawipa zong nih ka ngaithiam sehlaw nannih zong nih ka ngaithiam ve u ti kha nawl kan duh hna. Le Pathian salpa cungah mithmai ṭha le dawtnak nan langhtermi vialte kha Bawipa nih in cohlan piak hna sehlaw Bawipa nih in lehrulh cio ko hna seh. Kan pastor te a ka ṭhakhiartu, motor a ka mongh piaktu le a ka lami, cun ka kawi le pawl nan zate cung kai lawm tuk ti kha van chim ka duh. Le ka van hon lio ah khan phungchim kai timi ai dang, ai dang le hi kan ka ṭhut ah khan ka phungchim duhmi kha ai thleng hoi. Ma cu zei ruah dah si ka thei ve lo. Le nan na na bulletin ka rel tikah khan pahnih tiang lawng ti soi le pahnih tiang cu ka chim la lo. Tu hi pakhat le cheu tling cang lai he le ka ka luan deuh sul ahcun na ka ngei thiam la mu. Le ahohmanh nih a thiam cen kan chuah lo caah keimah hi rawl ka ul i Pathian biathli ka theih tiang ah hin pek nun ka rak pemh lo. Thluachuah tam tuk ka sung. Khrihfa pa saupi ka ṭuan i kan Khrihfabu khi lu-uzi tuak ah American ah pek ah ṭhawng pawl nan sin kan ti i ka khin chera chi kan rel tawn tikah a pe mi hi pek peng sala pe lo hi pe peng pe lo peng an si ve hoi. Le mah khakha zeiti lam in dah i bawmh lengmang kan hauh ca khan cun mah pastor ngaingai nih pekchanh kong an chim tikah khin an soisel pah hna. Cun pastor zong nih khin an duh tuk lo. Le peknak kong hi cu evangelist pawl kan rian deuh si ting ka ruah ca khan hika hin peknak kong tlawmpal kan van i ruah hna la le nazi cu pah khan duhsah tein i ka or hna fak pah tuzing kha ka tho ah ka zaw pah ko le ka kawipa nih sia ka pekmi kha ka din le atu ka van ṭha ngai ti sa ka van dil na mu ka ṭhawng ngai ko i hihi philh hlah u a ti. Thlaici tlawmte tuhmi nih cun tlawmte lawng an zun ve lai ti. Lobi te tuahmi nih facang tampi neih khawh si lo. American ram ah khualtlawng tukmi ka si. Millionaire ar a zuami hna chung nih rawl hawn an ka kawh. A nupi nih a ka bul tawl i rawl chumh chuan a thiam. E an fale tlangval an um. Ma cu an ar in cu 5 million man si ting sung man. Thlacam an van pastor he kan kal. Thlacam an van cami cu sapa ar in American ah tuah hmasa bik pawl kan si. Ar in tuah kan thiam taktak ti. Hi arin 5 million man hi kan nupa in kan i foi tuk ti. A tuah kan thiam tuk cang ca. Kan fale tlangval pahnih hi kanmah tluk bak an thiam ve ti. Cucaah ting sawm nga man hi pahnih kan order rih ti. Vawlei kaupi kan cawk i an sak lio si. Cucaah cun thluachuah rak kan pek piak tuah ti. Ka capo hna i ziama vialte cu zeiti hme nan chim hlawm cawk la le zeiti hme nan tuah cawk la ma cu ka ti. An ka timi cu Pathian nih thluachuah kan pek i kan fapa le pahnih nih hin pakhat ve hin an ṭhit khel khawh lai ti nupi an ṭhi lai ti si. Ma cu cutin kan lawi ko. An pastor cu kumkhua ka nau si a ka tlaihchan tukmi si rawl zong ul tukmi si bia kan i ruah hitin a ti hi hna chung bantuk hi thluachuah an hmu lo cun a hmu ding an um lo ti hong ka chim tuah ka ti le kan inn ah an ra i atu GK pi ai bok pi khi a ngan pi pahnih kan inn ah an hong chiah ti khar kar dak hin an chia le nga sa ar sa caw sa vok sa khat lak an hong chiah ti kum khat chungah kan ei kho lo ti cu an cheu ra cheu a tam ning khur si ti oh thlachuam thiam mi pe si cu atu Korea ram ah khin member thong sawm li a simi tuanbia kha pastor ka hawipa nih a ka chimh pakhat pa cu cheura chi thawhlawm cheura chi a pek tikah puan sen mi na ṭem peng ti a tam chin lengmang tikah an pastor te an khuaruahhar an senior hi rawl a ul tuk ai toidor tuk i a tak an tong zong mi zawn dam cu pa cu nai toidor ti zong a duh lo cu nih cun hi zong le hi zat cheura cheu a thawk khomi hi thlat to ti si le anih kha phundang tein a tuah puan sen nih a ṭem peng an van a van san tikah khan an hmuh le pastor nih an inn ah kal hnawh i zeitindah hi zong le hi chira chi kan thawk khawh ti zia keimah le Pathian lawng nih kan theih lai ka timi zeitindah na theih khawh sa pa ti le Pathian nih zeitluk in dah a ka hman ti na theih ka pa na pastor ka si caah thla kan cam piak tuh lai ka ti ti hitin a ti cheura cheu ka ti thlacam bu tein ka pek ti Bawipa cheura chi atu kei ban ka tuah pengmi su cheura chi kai teimi ka pastor ka pe lo Khrihfa pa pe hna lo nangmah bak kan pek ka cohlan piak tin ka pek ani zong cu tin pek atu hi ka company a ṭhangcho tuk lawmam i hiti ka tuah hnu ka ṭhancho tuk caah cheuhra cheuli cheu nga ka phan ti tu at rum chin lengmang cang cu cu ruang ni zong kha ti nan rak pek lomi kha nan leiba thi tiang nan chap ko ti lai lo khani khan tam tuk nan thluachuah phi hna cu na thei lo cu aw Pathian fimnak ka nei cu keimah hi Na rak pek lomi kha Bawipa nawl. Atu ah credit leiba te hna, inn leiba te hna kan cham lo cang kan chuh si. Bawipa hi zong le hi zat ram ṭha na ka phak tari chera chikat thawhlawm ka rak kan pek lomi kha ka ngaithiam. Ka leiba tam tuk ee. Ngai khi thiam khutu Bawipa kha nawl. Cun hua nai tlaihmi kha i tlaih. I tlaih law Bawipa nangmah kan pek. Rak ka cohlan piak tiah nawl. Hiti ka tuah hnu i thluachuah ka hmu tuk lawmmam i mi ka chim hna tikah pastor pathum zong nih cawn cang cu. Cu pastor pa le bang cu dalat ah ah zei ka ti lai a upat ve cang cak khan Kawlram ah pension lak a za cangmi si. Za chu maw home crusade na kan tuah hnu hi thluachuah kan co tuk i na kan chim ning kan nun tikah hin thawhlawm te hna hmanh nih lak lo ka lung ah chuak te. Khi tiang hin an thluachuah co ve cu. Le hi zei ruang dah ka chim ti si ahcun thawngṭha bia ka ngeimi pakhat ah a piangthar lomi pastor sinah cheura chik na thawhlawm pe hlah u timi kan chim thawng ka theih. YouTube ah evangelist Min Thang nih chim. Le kei nih ka timi cu aw si ngai tak. Hihi a hnu lei bawmh pe bawmh pe hauh lai hi. Ka ti i cheura chik kan pekmi pastor kan pe lo, Khrihfa pa kan pe lo. Kan pekmi cu Bawipa si ko cu. A cu si ahcun a cu zei cu dah pianthar le thar lo cu ai sain ti si lo maw? Pastor le Khrihfa pa nih ningcang loin an hman si ahcun Bawipa nih bia ceih te hna lai kannih kan rian si ti lo. Kannih cu pek si ko cu. Lekha ca khan hika ah minung pakhat nih tangka an in pek tikah zakhat an in pek ah maw nai lawm deuh fang nga an in pek ah tuak man lomi tampi kan thawhlawm pek ding ti hna hi khua ṭha tein na ruat lo le si cu na kutdong pakhat a fa ahcun rian a ṭuan kho lai lo Pahnih, pathum, pali a fah cem rian ṭuan kho lai lo cu aw. Zarhkhat chung damnak kan petu Bawipa si lo maw? Cu ruangah nannih lei tangka cu umtuning khi ka thei fiang tuk lo i keimah nih American ah ka chim tawnmi cu na kut na hngete pakhat a dam luang dam ruang hin US dollar fangkhat pe ca pakul ah cun fangkul pe si cu trip money te hna American nan nih lei cu ka thei lo American ah cun trip money pek hau cu aw lumeh zong kan pek hna restaurant zong ah hotel zong ah hotel am pengmi ka si 30 thang trip money ka chia bal lo kan thlau zong ah kan zei poi lomi kan phil zong ah kan zei poi lomi lamkami hum le trawngsa kan pekmi te hna a fang nga ruk fang kuar ha ru pek cu keimah nih cun Pathian nih sawh si ti thluachuah timi kha a umnak kan hngal lo cu ruangah cun tlawmte na pek ahcun tlawmte lawng pek na si ve lai tampi na pek ahcun tampi pek na si ve lai kei zong ka pem caah oikhat cu sangpum ah zakhat cathar te ka sanh Atu Bawipa zaangfahnak thawngin thawhlawm an khol tikah hlan ahcun ti kannih cu Pathian kut or kan si caah kan nu hi dollar fangkul tang zeitik hmanh ah Sunday morning ah send kho lo ka ti. Kei zong ka ti sinah atu cu ka tang ka bawm ah a ngan cem paoh ka send. Pathian ca sian lomi ka nei lo, Pathian ka ca sian lomi nei ve lo. 2026 ah hin nan Khrihfabu ah pekchan lei zongah zohhmanh law Khrihfabu hi Bawipa nih ka palh ah ngaithiam selaw bu tam tuk ka kal cu aw a ngan he a hme he ka kal dih cu nan biakinn hna a ṭhat khawh ning tuah hmanh Laimi kum hra eh kum 20 hrawng hrang pa wan ci nih Pathian nih Pathian nih thluachuah kan pek ning a lian ngan khawh ning hi nan bia a quality hi ka zoh cu a ṭha taktak cu nan tuah mi hi mei te hna nan thla ning mu ka lei nan ṭap ning pawl hi hi tluk in Bawipa nih an dawt hna ahcun Bawipa ca sian lomi neih ve lo ding si Bawipa nih a kan dawt ti ahcun Bawipa dawt bak ve hau cu. Bawipa dawt timi cu a duh ning te nun ti si caw. Kan cawn cang kha. Nupi le dawt timi cu an duh ning te nun piak. Va le dawt cu ṭhiamṭhiam si cu. Khrihfabu a dawmi nih cun Khrihfabu ah biaṭhalo zong kan chim duh lo. Kan thin zong a hang duh lo. Zeiruangah a buai bai lai ti kan phang. Kan i ralring peng cu. Khrihfabu ka dawn na ti ṭung in na duh paoh num ahcun kha bia na chim ahcun mi ngaihchiat cang lai cu. Kha kha cu van kal tak rih si law midang kha thil va ṭhen hna u law atunai kha Bible ca ka relmi kha Korin kuat hnih a ngan paruk a hme pakua si mu eh Korin kuat hnih a ngan pakua a hme paruk si kha atu ka van rel dingmi cu Luk a ngan paruk 38 te kha si le midang kha thil va ṭhen hna u nannih zong Pathian nih an ṭhenh ve hna lai liam thluahmah in a ti Amah belte mi pastor zong evangelist zong na minung hawi zong sifak santlai zong tangka na bawmh hna tikah na pek hna tikah Pathian i tangka pek awk a ṭhat lo caah Pathian ka pek timi kha na ruah lai cu. Ka chim cang kha. Hihi tluk santlai lo ka sinan lai lei ah ka hmuh bal ti lo dingmi ka bawmhmi hna an tam tuk. A ka halmi paoh bawmh lo ka duh lo. Pakhat nu pakhat hna chung ka bawmhmi hna le bang cu ah ani khuatelei thil thei lo kan ti cu min kha ani palh ID nei lo mi min an ka pek cu hi tluk kai men lo ka khin Western Union ka va pek ka va tuah khual ka tlawng cang cu aw kan hlam kho lo ti atu le tu caan ka kuat a ve Western Union ka chon a nazi pakhat bak ka rau rauh kho ding ka va lawi ka va kal ah nan ka hlo hrim ka caan vialte hi crusade tuah nanmah bantuk ka ṭhut sawh ṭung lo ma cu tlawmpal cu ka sik pah ve hna aw ma cu ka tuah kho ti lo le a thar in ka kuat ṭhan hna asinain a hnu ah ka va tlung le DC ah ka tuahnak zawn te khan zeitin lai tangka ka va lak ṭhan cu ka cu van kal tak si lo midang kha thil va ṭhen hna u nannih zong Pathian nih an ṭhenh ve hna lai ti liam thluahmah na ti cu nan i chap khawh chungin nan zawi khawh le zawi khawh loin nan kut chungah thlit hna lai midang ca nan hmanmi tahnak relnak kha Pathian nih nanmah ca zong a hman ve lai ti cu ruangah hin kan fale tete man hi dawh chera chi kan pek hi cawnpiak an hau cu tu ah hin Upa pi zong nih hin a pemh lomi tampi ve cu. Pakhat nu nih bia ka halmi cu a leh kai harh bak. Sazapa kan pa hi pastor bak si ti. Evangelist le Pathian rianṭuanmi pastor dang laksawng pek a duh bak lo ti. Nang nih le phung na chimmi ka ngeih tikah va le theih lo in thil tuah lo ding, nupi le theih lo in thil tuah lo ding na ti hoi le ka awlok chung ka ti cu. Sa David la kan sawm i ka uar tukmi si ca tangka pek ka duh le kan pa nih a duh na sai lo ti. Kairem kairem le thla ka cam le Bawipa ka pek ko la. Amah David la ka pekmi si lo, cu nu cu ka phungchim ngai pengmi si cu. Pathian ka pekmi si ko, ka ti le thongkhat ka pek ti cu. Cucu ka pal ma pal lo ti cu kha nang zei na leh la kha. Thil hi a kan halmi a leh har tukmi tam ngai cu aw. Nizan zong nan ka halmi kha a hna hnok ngai mi pa aw. Biathlam kong nan ka halmi hna a buai bak cu. Ka cu zapi nih pemh khawh lomi si cu mu. Kha sahrang timi zong ka ti ti sahrang si lo cu. Hi Pathian te lomi ram lian lian na chim duhnak si cu. Khi khi uknak tangah khin an biak ti hna tinak hrawng khi si aw le pemh ngai ngai lomi cu ka chim duh lo biathlam cu zapi nih pemh khawh si lo cu. Kha biadang ka van pial ka ngaithiam lo mu. Ma cu nu cu ka timi cu aw nan pa pemh lo tuk sian bak lo ahcun nan cei ko la te. Thla i cam i cam law Bawipa nangmah bak kan pek ka cohlan piak ka va zong nih pek nak lungthin neih khawh nak hnga tiah thla cam law pe ko ngat ka ti le ka pek bak ve ti le ani keimah kha pek a rak duh ko kha a van ka pek la a ze ka ti le keimah pek na ka duh ruang ma na ka hal ti le a si lo o pek cu kan duh cun hmailei zong ah zeitin si la tiah kan hal ti le kei nih ka timi cu aw si tak Bawipa ka pek tin tuah ko law na va thinlung zong rian ṭuan ti le pastor pe nan si cu ka ti le vaya thluachuah ka pek hna thluachuah ka pek hna le annih Khrihfabu cu bufa ti si kawl holh min cu ka van kal tlawmpal ah family pasarih nih an bu ah an va fai fonh tikah cun a tlawmmi te si tam ngai an van i chuah a van ka chawnhmi cu ka luh ka chuahnak in pawh thluachuah tlung na timi a tak bak in ka zun ko hi a ti le a mitthli a ka chunh kan pa zong ka rak chim na ti rak chim ka ti ve mu cu ruang cu minung tampi hi thluachuah umnak kan thei lo khika khika khin ka khin Denmark am lo kan um ko ci atu tan kan cawnmi hi nai nunpi na tuah na kalpi taktak ahcun van thluachuah vawlei thluachuah an dawi ti lai cu thluachuah dawi hau lo hong kan pe ti hal hrim hau lo cu kan Pathian cu a fim tuk cu te bil pe awk kan nei lai lo timi te hna hi ti nan zumhnak a si kho lo tuk khi nan si cu Zohhmanh law siangpahrang pakhatnak a ngan hlei sarih a hme pakua kan zoh si Elijah kong kan hmuh. Elijah cu Bawipa nih tho law Sidon ram khua ah khin va kal law Zarephath ah va kal nangmah cawmtu dingah nuhmei kan chiahpiak ti. A va kal i Elis ruahpi saupi sur lo lio caan kha siangpahrang pakhatnak a ngan hlei sarih hme pakua a va kal tikah nuhmei nu te kha thinghreu khiak cuahmah ko i Minu, ti thawl khat in din ding rak ka pe tuah a ti. Pek a van timh lio ah khin changreu zong hlum khat in van ka pek chih a ti. Minu nih timi cu changreu sermon ka chim lai hlum khat te kan ngei kio ding. Chiti hi kio khat bak kan nei ti. Mah cu kionak ca ding ahcun thinghreu te ka khawm lio e ti. Mah hi ka tlung lai i ka kio lai i ka fa kan ei lai kan thi lai ei ding um ti lo ti. Prophet nih zeiti? Minu keimah ka pe hmasat ti. Amah pek ah a dih ding lo cang cu kha ei khat lawng simi cu. Van ka pe ti le minu nih no kan pe kho lo ti lo. A pek bak. Bible nih zeiti? Chiti um cu a reu kho ti lo. Changreu cu kio lengmang zong a dih ti lo ti cu. Cu Pathian cu dawt na biak cu. Pathian in nangmah tluk ceu kanmah tluk ceu bantuk si lo cu. Ziam he tuak mi ho cu hi va hi dawh ser cu. Ni ka hai dawh ser cu. Cu Pathian nih thluachuah pe lo na kan kho hnga maw? Mi zei tla pek hna lai. Atu kan chimmi thawngṭha pemmi hi Mu, nan vawlei nih thluachuah hmuh lai, nan umnak sang nih thluachuah hmuh lai, nan pum theitlai, nan vawlei theitlai, nan hmurka, nan luk, nan ziaza theitlai kha a tlai cang lai kan ti kha. Cucaah mi pakhat khat nih siang tein a ṭhen lengmang i a rum chin a ti. A dang pakhat nih tinsi chin um i herhbaunak lawng a miak ko a ti. Nun va siang law na rum lai, midang kha va bawm hna law an in bawmh ve lai tiah phungthluk bia ngan 11 relnak 24 kan hmuh. Keimah cawnpiaknak si lo kan Bible Pathian thawchuah min i chim. Ka chim ciami ka nolh lai le mu. Pathian caah sian lomi ka nei lo. Temtuar zong kai siang, mi nih nehsawh zong kai siang. Mitthli tlak zong kai siang. Ka paw nih a celh lo tiang thawngtha ka chim. Ka tangka zong sian lomi ka nei lo, Pathian ka caah sian lomi nei ve lo. Nun va siang lo na rum lai. Siang tein mi kha a ṭhen lengmang hna rum chin ti. Le hopo nih chim ciomi kha ka van nolh ṭhan lai i ah Prof BC zali sawm ngan zanga kul karlak i Malakhi kha kong kha te kha tlawmpal te van chim ve ka duh. Minung nih Pathian cu a hlen awk si hnga maw ti. Si hrimhrim hlah. Nan ka hlen ti. Nan ka hlen bak Pathian ka si hlen ka ngah lo ti. Nan cheuhra cheukhat le nan thawhlawm ah nan ka deh a si lo maw? Nannih nih nan ka deh caah nan miphun ningpi dihlak cungah chiatserhnak a um a ti Bawipa nih. Atu ahcun chiatserhnak tiin um ti lai lo na zoh hmanh. Pakhat pa ca arin arin amah nih a chim ning tein arin tingkul i tingli man nei. Tangka kong ah lungretheih kan nei bal lo ti. Atu Laitlang ah kan u le nih kan hawile nih cheuhra cheukhat pek um ti lo timi thawngṭha an chim. Mah kha a ngeih lengmang lawng si loin an Khrihfabu a thlah lengmang cu aw. Le amah zong cu ai pum lo cu crusade ka tuah zong voi hnih kal thong bu cun an pastor le an upa an thinhan khawh ding i amah nih cheuhra cheukhat a pek lo pinah kan Khrihfabu a thlah peng ti cu. Cucu a voi hnihnak kal ah zarhpini ai pum ve. A ngamhmi cheuhra cheukhat pe hlah u ca fasual nan nei lai. Zohhmanh, nan tangka zunak hi motor a zut thul lai, Laitlang ah damlonak ah a phih nan phit cawk lai lo. Cu lawng si lo, thinlung tangka tampi neih ko zong i fasual nei thinlung zaw thlarau zaw ai nuam bal lomi nan si lai timi ka chim. Ani hotel a rak ka leng. A rak len tikah zapa na chimi le hawi chimi lo ṭung lo ti. Zia Bible pa ṭha ka chim ve ko cu ka ti le. Atu hi fapa tlangval pahnih ka nei ti. Sianri bistol hen it ti. Zeitik hmanh ah i nomh timi anu he kan nei bal lo ti. A hrem bak in an kan hrem ti cu. Chera ci kan pe maw ti. Zapa kan kan chim ka pi bak lo ti. A ruang cu chera ci ke pek um ti lo timi an chimmi ka ngaih cang cu te ti. Tukum ah Norway voi hnih ma si voi thum dek kal cu mu. Pastor nih ka timi cu eh an nih kan sawm nu kha kan chera ci ka a tla ciammam an ti cu. Atu kum li kum nga ra hnu mana hin normal a si kho ti lo ti cu. Capo in zidang nan sawm hna nak cei ku chak. Kan i capo bia mu. Tuak man tuak man. Chera che ka tholom tha te na pek lo cun na tangka zu nak na phit cawk la lo. Tangka tampi hmuh tung khon nai chai lo. Kan bank man aw bawipa nih a ven lo ah cu si kho lo cu. Na fanu na fapa himnak hi bawipa chung am cu na motor himnak hi. Rianṭuannak i mu mithmai ṭha hmuhnak hi zoh hmanh law chera che le thawhlawm te hna Pathian chaw ningcang te pek lo ṭih a nun khawh ning pakhat kan zoh tuah lai. Lamkaltu ngan panga relnak pakhat kan zoh si ahcun pakhat in kan zoh si ahcun safa Ananias le Safari kong kan hmuh. An neihmi thil kha sermon ka chim lai. An ngeihmi thil pakhat kha an zuar i An nupa theite khan tangka cu a cheu kha an chiah i a cheu kha lamkaltu pawl sin an va kal i an va pek. A umtuning ahcun keimah nih ka hmuh ning ahcun a zatin siloin a cheu lawng kan van put a dang hi cu kanmah ei ding kan i chiah ti zong kan chim lo. A dih in an dih hna cu. Tikah Peter nih khan hitin a ti. Pathumnak ah mu annih cu a rak thawh a rak thawh i anih cu a rak thawh i Ananias zeicahdah Satan cu na lung kha na ukter ti chera che ka le thawhlawm te na ningcang te pe lomi cu Satan bak nih ukmi penmi nan si cu thluachuah hmu rim ti lo ding mifir bak nangmah pe la ca kha ka van chim ta nan ni ko nan cei ti la DC ah Hakha kan hawipa am le ka phil cu tlangval amin cu pu tlangval le pa si le pek chan a ṭhawng tuk pastor evangelist zong si po sifak zong chera chika zong pek tuk cu pa biachim cu kan i chuah ko ning cu chera chika pek kong kan Khrihfabu ka chim cu a ka tlaihchan tuk mi si ko ve mu siapa Chera chiket pek lomi cei dih hna sih ti. Atu hi overtime ka neih tuk ning hi a tuan bak in ka tuan cawk ti lo. Cheuhra ah cheu hnih ka pek cang ka ti tu. Thluachuah muh duh lomi nih pe duh hlah u. Mifir nan si tinak si cu. Kha ca khan Satan cu na lung na ukter nangmah na hmuhmi tangka cu a cheu na chiah i Thiang Thlarau sinah lih na chim te. Pathian sinah lih chim bak si. Mi tangka zakhat zahnih kan fir kan lak fir cu ziah Pathian chawril ma fir ngam cu. Cu tikah zeidah tuah? Bak ai teng le thi ko kha. Tlangval pawl nih a ruak an va vui. Atu chan ahcun takhan kan i teng lai lo kan thi lai lo. Nan lam a tluang lo hrimhrim cu tik nan nung ve ko le nan vawlei hi nan ca hin harsatnak ram si lai. Thinlung a dam lai lo, thlarau a dam lai lo. Cu hnu ah a nupi rak ra ve. A nupi nih a va thi kong thei lo. Minu, nan tangka hmuhmi cu zat cu taktak ma si ko ti. Aw ti. Na va a vuitu hna ka nan dir ko hi. An in vui ve lai ti. Bak ai teng le thi ko. Zeiruang mi micheu hi thluachuah an hmuh. An fanu an fapa tiang Bawipa nih van ah a cawi hna. Taksa thinlung thlarau an dam. Bawipa duh ning tein pei an nun cu. Sermi minung hi sertu Pathian hmai ah tuk matak mah serem ning nun ngah lo te. Cheura chi ka tin ai lak ngam mi cu hura that kan ti hnga maw? Malakhi a ngan pakhat relnak 12 in hrawnghrang kan zoh, a tanglei kan zoh si ahcun sermon in ka chim lai mu. Nannih nih nan ka pek chet awkah saṭil nan ka pekmi pawl hi ti. A dam lomi, a zawmi, a hnakhaw bulmi nan ka pek ti. Nanmah ca vial ah a thau thau a ṭha ṭha nan i chiah ti. Zarhpini ah kan hong tikah zanga zahnih zathum a ummi ah khin a hme te peng. Zei nan rel lomi nan ka pek. Hi ruangah hin khuaong nan tong lo ee. Saṭil ṭha ṭha thau thau a um ko nain nan ka pek chanmi a zawmi ti hna ti. Atu nai ka chim bantukin thlau zong hi zeihmanh a poi a chia sasai lomi ngakchia changreu cawknak hrawnghrang manmi humlet kan pekmi hrawnghrang nangmah man in duh lo kha. Cucaah tampi in pe law tampi in pek na si ve lai. Nun siang na rum ve lai. Cheuhra cheukhat cu a dihlak in thawhlawm in rak pu ti. Thawhlawm cu khuazei hi hi ka hin hi upa nih an kan hruainak pastor nih an kan lenkainak le kan ruak kan vuinak hi ka ni ka khin ka khin Laitlang ka khin si lo. A chit Laitlang khin a kuat mang cu. Pastor pek nga lo, evangelist pek nga lo. Hi ka bak ah nan pek lai cu. Cucaah rak i cawn ve cang law, rak i tlaih law, kan thinlung i Bawipa nih zoh peng cu. Ka pek lomi hi Bawipa ka ngaithiam. Ka rak thei lo caan na nawl lai. Nai tlaih lai hi Bawipa nangmah bak kan pek. Damnak, nunnak, Denmark ram ram ṭha dun ka phaktermi chungin cheuhra cheukhat te kan pek ka cohlan piak Bawipa. Hiti kan tuah nu hi thluachuah kan hmu tuk. Kei le bang cu dih kan kan Khrihfabu kai pum bal lo cu. Ka ṭial le thla ka cam ta ka chun ta. Ka nupi khan na tuah ve lai mu hiti tein na rak pek lai ti. COVID-19 lio hmanh ah khan Thezara nih inn ka hram a lak si tawn cu ka duh nai sai lo. Ka va kal Thezara te zung thla ka cam piak hna ka khin ka va dir ṭha tein ka va pek hna. Kan Khrihfabu ah accountant a ṭuanmi cozah pakhat le pakhat tangka an i pekmi pawl a ṭuanmi nu nih khin Hasiapa zeitindah hi vialte chiara chicken nan pek khawh ti ka lau ti ka ka phalawnak cak chim lo cu bantukin kan pek ve ruang pa hi bantuk kan si cu ṭum ṭang lo te kha zei kong hmanh ah Pathian in hneksak duh lo peknak le chiara chicken thawhlawm lawng a duh ka hneksak ngat tuah u ti van in kak van in kak kan hon piak hon piak hna lo Thluachuah vanluhnak cu kan thlet hnawh hna le thlet hnawh hna lo. Zo ngat tuah u tiah ralkap bu bawipa nih a ti. Pastor le evangelist scientist ho nih chim si lo. Upa nih chim si lo. Ralkap bu bawipa kan Pathian nih kan hneksak u van kutka kan hun piak hna lo hun piak lo thluachuah vanluh kan pek hna le pek lo ka zo ngat u ti ka pek bak ka zoh bak. Ka fale hi bawipa nih thluachuah pek hna i Mi nih khin pulluat an ti hna cu. Kan fale sinah mi khi an fale i kom hna seh tin duh hna cu. Bawipa nih thluachuah pek hna ca. Vei mu cera se le thawhlawm te hei felfai tein thlacam bu tein pe le ti na lam ah tluang lai na fale hmanh zaw lai lo. Pathian um taktak. Cucaah nan Israel mi hna hi misurhang khi an ding i cun a chang a chang zong in an tuah i a kum kum khin ei tawn. Kha vialte an dum vialte kha cheura chik le thawhlawm ṭha tein pek lo caah rungrul a tang len puṭi kha bok a thlah ciammam i a hram len ei di hna caah pakhat tlai kho ti lo. Hi keimah nih ka tuahmi zoh ca tanglei ṭialmi hi. A van timi cu nan vawlei nih a chuahmi thil a hrawktu hna le nan mitsur ruang car ko na tuahtu hna puṭit kha bok tuak lo puṭit kha bok le chon zong a thei lomi rungrul kha bok khi tiang khin dakaw Bawipa nih ka kham hna lai ti cu keimah nih ka tuahmi hna ka kham dih hna lai. Nan lo mitsur ruang hna cu ti an thei a sur in sur lai ti. Puṭit kha bok cawlcang ka lo ka kham dih hna lai i a carmi vialte hi a thei zeiti a sur in ai sur lai. Thil hmete nan tuahnak kip ah khuaawng nan tong cang lai. Nan rianṭuannak mi hmai ṭha nan hmu lai. Cu hnuah zeitin ka ti? Ralkap bu bawipa nih a ti ti. Cun nan ram cu dawtmi ram ti a si lai caah miphun vialte nih lunglawmmi tiah an in ti hna lai ti cu. Zei ruang mei na chung i thluachuah an hmuh khawh hei tluk hin an i len lo an nuncan ziaza an fale le zoh hna tu ti. Ee a pa khi a nu khi pekchanh an ṭhawn ning khi Khrihfabu ah ngaihthiam nun neih ning toidor nun neih ning khi biaṭhalo zong chim bal ṭung lo thlacam an ṭhawn khawh ning khi pakhat hna anmah DC zong ah khin ti an min man chim ca dawh lai lo ca an pa ala kha ṭha tuk i kei cu chira chikhat tholop ka rel peng ve ca khan an chira chikhat tam tuk cu an nu nih le an pa zat bak in sushi dawr tu le ding tangka hmuh cu ma cu sushi dawr an van ting ngai company nih amah kam amah amah dawr lawng si loin an company pi kha company dang an ting hna cu sushi dawr ka bawm le zoh hmanh phundang ruat hlah thawhlawm rel pengmi ka si nan chira si ka hmuh peng le ti bawipa nih khua khan lai na kut chungah phan lai ti ha siapa company dang tingmi zin dah phak khawh ti lai Pathian nih tuah kho lomi nei lo te cu tikah a rianṭuannak i sushi bar i manager nu nih khan company a van tingmi hna tin ti hna cu company nih nan ting cang hna lai hi dawr hi nan mah ta ca se ko lai nan a ṭuantu minung hi nan thleng kho lo ti cu cu nu nih cun voi thum tiang amah dawn ai lak ṭhiam cu a dawr ca ṭha tuk cu minung pahnih nih thideng kan ṭuan mi cu an pa nak ka han tangka tam deuh mu cu khakha bawipa nih a tuah mi cu mi thil kip ah mu le cu cun bawipa nih kan zangfah selaw nan Khrihfabu ah pekchanh nun a biapi Khrihfabu ca zong a ṭha tuk mah ca zong a ṭha tuk te chin fa par tiang thluachuah munak ai pehtlai mi si Bawipa nih kan zaangfah selaw hika zawn ah zoh hmanh chera chiakhat hi nawlbia sian ti le a si le si lo ziah si si la nawlbia cu Moses chan in ai thok Moses a chuah hlan ah BC thongkhat zasarih in thongkhat zakua karlak ah Genesis a ngan 14 relnak 18 ah Melchizedek hi pastor te nih hin an thei deuh lai kei cu ka thei tuk lo le mu kei ka thei tawk ah cun a nu zong an thei lo a pa zong an thei lo Pathian nih vawlei a van chial a lak ṭhan rua te an re khuika thihnak zong an thei lo cu Melchizedek Genesis dang 14 relnak 18 siang cun Salem siangpahrang Mel Melchizedek cungnung bik Pathian tlangbawi zong a simi nih khan Abraham cu changreu le mitsur zu kha a rak phurh i thluachuah a pek i van le vawlei a sertu cungnung bik Pathian nih Abraham cu thluachuah pe thluachuah in pe seh na ral an teitertu cungnung bik Pathian cu thangṭhat si ko seh ti Abraham nih hranchaw lakmi vialte Melchizedek sinah cheuhra cheukhat a pek a ti. Hi ah hin Abraham a chuak eh Moses a chuak rih lo. Nawlbia um rih lo ka hin. Cucaah cun nawlbia an si nawlbia si lo ti kha ka chim duhmi si. Hika hin pakhat BC thong ka zahnih pahra thong ka zahnih 50 karlak ah number 18 relnak 25 Cun Bawipa nih Moses cu cu hlei ah hi bangin Levi mi cu na chimh hna lai ti. Levi mi cu tuchan pastor bantuk thazaang rian ṭuan lo i Chira chik ei min si. Li kong ah tlawmpal te ka van pial ta hmanh la mu. American ram ah hin mifim Khrihfabu cu pastor te an dawt tuk hna. Pastor zong kha inn kip i thlacam piak le len zong an ṭhawng ve. Thla zong an campiak tawn hna kanmah Khrihfabu zong. Asinain a fim ve lomi ka ti lam a pemh lo tukmi pawl cu an pastor lah kha a tlawm tuk tikah Lai lei ah chung ka zohkhenh ding an nei ve, bil tampi an nei ve, fale an nei ve. An nupi le thil lo nung lo rian an ṭuan ciammam lo khe. A zei thlarau le a si kho ti lo. Nupi le hnulei thlacam piak rawl piak hau cu aw an ti kho ti lo. A cheu cu lungdong ah susi nan tuah pah chih u cu. Pakhat pa le bang cu hitin a ka ti cu. Kum khat ah voi thum lengmang rawn an kan hleh la ti ti cu. Motor zong an pe lo, dasi zong ding lo cu. Ala kha tlawm tuk rih cu. Kha kong cu van chim ah sau deuh lai. An biakinn bak ah ni sarih ka riak i thla ka cam piak hna cu. A kum vui vui chin ah meeting an tuah i ala kha double bak an keih ciammam. An Khrihfabu evangelist sawm duh lo bak min si cu. Ka kal hnu in an Khrihfabu evangelist rel cawk lut cang cu. An pastor nih ni sarih chung rawl lo kan biakinn na riahmi kha a theipar kan zut cang lo ti cu. Kannih kan pastor hna cu zoh hmanh. An lah kha van chim cu mu keimah ka ṭuan lio ah khan kan senior khi thong nga kan pek cu. Motor ka sirut pa pastor pali kan nei cu care worker he care worker he panga panga kan ti lai cu. Motor zero ma ti lo ti ka cawk piak hna. Gas man kan rin dih hna cu. An i nuam kan Khrihfabu bui kho lo. Pastor dawt thiam lo tukmi cu nan thlachuah pit ko lai. Pastor cun khual ka tlawnnak ah an ka zai hnawh lengmang mi cu zapa kan nih kan pastor cu mi na thlacam ah kan leng lo tuk an ti cu. Takhan nan ti ahcun nan buai dih lai cu ta. Pastor rak kan leng kan i ngai ti hna law. An lan zei te khi gas gas man te dasi man te zong pe hna law rawl te zong sawm pa hna law thlachuah pek ter hna ca. Cu pe i dawt si cu. Pastor sin lawng in benefit hmuh ding si lo cu. Pastor te a daw bak mi si ve kan hau cu. Pastor zong kan dawt ve lai kan dawt ve lai cu. Kata khan ka chim hna. Le mi tampi atu hi pastor dawt an thiam ngai cang mu. Pakhat hna Khrihfabu chiti an pastor nu nih a chim le every zarhchiar te hi mu leng khi leng nam mi khi mah khin dawr kan kal ah an i chawng ti kan Khrihfabu hi thil khat lak nan san i bill an kan pek piak ti cu ma cutin an kan tuah zungzal le kan alok chong kun ti cu moro zong cawk piak cu khuafa te soi cu le an khua pawl cu thlachuan hmu bak ve i talak ni chuak tiah khuafa te si sathahnak an ṭuan cu an lahkhah ṭha tuk atu hi ar in an lan dih cang azilong cu tangka tampi an hmu thlachuan hmu ca khan ki an ṭhangcho tik lai cu ar in lian lian million million man kakal hin an i ṭhial dih cang cu cucaah cun pastor zong nih member ca mitthli tan thlacam rawl zong ha ve lai i lenkai zong ha ve lai dawt cikcek aho man thleidannak nei lo turun kha rawl ṭam mi rawl pek si ve lai cu hnu ah member vialte nih pastor a daw bak mi tuahsernak zong muisam zong in pemi kan si ahcun thluachuah kan hmu lai le a ngaite keimah nih ka kalpi ning ahcun ka nupi rian ṭuan bak lo ki cu nang cu ka hnun rawl na ul bak lai na ka dirkamh lai ka fale fel te na zohkhenh hna lai cu Pathian rian ka ṭuan ti na ruah lai zeitik hmanh rian ṭuan bal lo thla ka pastor nupi cu an ṭuan bik ah part time lawng ṭuan na si ti member ca thlan cam lai cun va le hnulei an cam lai cu a result a ṭha tuk ka ti ka tuah bak mi ka chim mi aw le hihi nanmah sin lawng ka chim lo a thong thong sin zong ka chim a fate zong ka chim cu tin pastor dawt thiam lo mi tam tuk cu anmah thluachuah pit ti nak cu a cheu cu pastor lahkhah keih hrim duh lo mi tam tuk nanmah kanmah man pe lahkhah tampi kan ei cu si lo maw rian kan ṭuan lio cio mu kha cu van kal tak rih si lo cu hlei ah hi bangin Levi mi cu na chimh hna lai Israel mi hna sinin chera cheukhat nan ro caah kan pekmi hna cu nan lak tikah cu chung cun Bawipa sinah pek pekchanhnak nan pek lai i cheuhra cheukhat chungin cheuhra cheukhat kha ti evangelist kan si zongah pastor Pathian rianṭuanmi zong kha kha an lah kha an kan pekmi chung cheuhra cheukhat fel tein nan pek ve lai tiah kan ti cu Bawipa bia a si le atu hi kai hnawh ngai i pahnih ah kan ngol lai ti si le ti pahnih ka ka ngol ko lai ka ka ngol khawh ko lai mu. A cheu nih Biakam Thar ahcun chera chiket pek um ti lo tiah an ti. Biakam Thar ah chera chiket pek a um ti lo ti hi pakhat hmanh ai ṭial lo. Pe sala peu ti ai ṭial lo ti cu. Le kha kan Bible bik hi non nok ding si lo cu. Bible cu Genesis Biathlam tiang ka aman a fa ning ka khater dih. A cheu cu biakam hlun pe si ko cu ti cu. Je biakam hlun a si ti herh lo ah hlot ko na si ca. Genesis a ca pakhat ai dihnak khi Biathlam a dongh tiang khi Pathian ta chuah mi si. Aman a fak dih. Biakam hlun cu biakam thar ah phuan in um i biakam thar cu biakam hlun ah thun um ve. An kal ṭi ka ti lengmang. Cucaah hika zawn ah hin nan nih Khrihfabu cu pekchanhnak zong a ṭhawng bakmi, ngaihthiam nun zong, toidor nun, dinfel zong a lam kip in all wrong in na fel ahcun thluachuah timi cu hal len a hau lo. Hi Denmark ram ah hin Denmark minung le Laimi vialte nih hina Khrihfabu mi ṭhangcho bak. Kan fale pawl evangelist mi thang chuk lai pastor mi thang rawl ul deuh hau cu ka bantuk chuah ding. Phungbia cawnpiaktu sana sana le Farasi mi hna nan ca ngaihchia va si dah medep de hna tihang tamnak putanan te hna hamhoi te hna aithing te hna man kha chera chikat Pathian sinah nan pek sihmanhsehlaw nawlbia nih a biapi taktak a ti a si a timi dinnak le mizangfahnak le zumh awk tlak sinak hna zeihmanh nan rel ṭung lo ti. A tangah van timi cu hi hna pei nan tuak cu a dang hna zong kha dai thlen hlei lo in ti. Ka van uar tuk. Pekchanh pakhat te lawng a felmi zumtu nan si ti lai lo. Awrong a za tin dingfel zaangfahnak pekchanh nan kong hi Laimi nih theih dingah Pathian sunparnak ca dingah Matthai ngan 23 me 23 ah kan cawnpiak. Luke a ngan 18 relnak hlei khat ah kan hmuhmi cu zarkhat chungah voi hnih lengmang rawl ka ul i chaw ka hmuhmi vialte chera chek ka pek a ti ve Farasi pa nih. Cu ruangah Bawipa Jesuh nih timi cu cucaah Pathian nih tuah hna seh ti an duhmi hna tuahnak ah phungbia cawnpiaktu saza hna le Farasi mi nakin nan dinfel deuh lo ahcun vancung pennak chung nan lut kho lai lo ti. Matthai ngan panga rel ah pawl ah kan cawnpiak. Farasi mi cu lenglei si kan cu kan chung le hin pe lo num kho lomi pawl. Ngaihthiam nun kan chuak cang lai cu. Khata kan all wrong in kan fel si ahcun hi ka Denmark ram hi na ca van ram si lai. Vancung pennak vawlei na tlung ko si. Vancung na pennak tlung bantuk vawlei pennak tlung ko si timi kha a tak in na fil khawh cang lai. Lei thluachuah van thluachuah he Bawipa nih lam an hruai lai. Cucaah hika le bang ah hin cun a chimmi cu van vancung ah chaw khong u a ti le rungrul le cirik nih an ei khawh i mifir nih an boh i an fir khawh lonak an fir khawhnak vawlei nan chaw va khong hlah u ti. Rungrul le cirik nih an ei khawh lonak timi hi atu kan cawnmi vialte nun i daw zeihmanh nih ei khawh lomi si cu. Atu pek kong zong ka chim, atu ka chimmi vialte pemh nun hi vancung i rokhon cu si cu. Dinfel i rum, ngaihthiam nun in rum, pekchan nun in rum, a nawl ngeih i rum timi pawl vialte kha mu kha zong kha Khrihfabu dang ka chim tawnmi si cu. Bawipa nih kan zaangfah selaw kai lawm tuk nan Khrihfabu ah hin thawng ka chim anom anom ka tinak ci ti bia kan chim tikah a kun bantuk a ngu bantuk ka khin khi dup dep kha an um lo cha ti ti nan ngeih tikah cun ti nan hmai dirmi hi kan thazaang tlung tuk ve cu aw le kai lawm tuk le zeidang vialte nakin Pathian pennak le Pathian nih zeidah tuah hna seh tiah kan duh timi kha biapi in ruat law thil dang vialte zong an pek ṭhiamṭhiam hna lai tiah kan cawnpiakmi si. Kan dihlak te ca Bawipa nih thil dang pek piak ko seh.